Tikulandireni. Ndine Brian Banda ndi programu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Akutipatsira programu iyi madzulo ano ndi a Rainbow Paints. I love brilliant green on my walls. I love signal red, sweet lime, electric blue. I just love golden yellow. You get all that and more at Rainbow Paints. Imagine a water-based paint that is water resistant. Imagine a paint that is absolutely washable to remove dirt, and it guarantees you 10,000 cleaning scrubs over its lifespan without losing its luster. There can only be one paint that does just that, and that paint is Acrylic Sheen. Get yours today at all leading hardware stores. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mlendo wanga mpulogalamuyi ndi social and political commentator Bambo Humphrey Mvula. Mdziko lino chiponyereni voti zinthu sizikuyenda. Kodi zinthu zimenezi zingakonzeke bwanji? Tikambirana nkhani imeneyi komanso ndi zinthu zina. Bambo Humphrey Mvula, tikulandireni pano pa kanema wa Times. Ya, zikomo kwambiri, Bambo Brian Banda, komanso mwina zikomo kwambiri kwa onse amene akutimvera wa program yathu iyi ndi amene akutionera ndithu. Monga ndanena kale, Bambo Mvula, papita miyezi chiponyereni voti. Zoona. Bata silikubwerera. Kodi chikuvuta ndi chani mdziko muno? Poyamba tivomere kuti chiponyereni voti kuyamba 21 zinthu sizili bwino, sizili bwino munjira ina iliyonse. Anthu amene anzathu amapanga business, kamakampani ka business zing'ono-zing'ono, anzathu kandi anthu onyamula za pamutu, sizikuyenda. Kaya zinthu zimene mwanenapo apa, anthu akhala kuguba misewumo, akhala kukanganapo, anthu kupezeka kuti tafika poti dziko lino panopo mwina kuposa mwina failed state, mukuona kuposa ndithu. Failed state, eh? Eh, mwina tikuyandikira, tadusapo. Mwina tikudusa chipoti mboweza kuti anthu akuthamangisa polisi pano pansewu, sakuifuna polisi yawo. Anthu zikupezeka pano ma CSO kumakangana ma CSO. Anthu pano kupezeka kuti zambiri sizikukhala bwino. Anduna a local government amalankhula ku parliament, anthu akumagawa kwina akuwathamangisa asadzagwire ntchito kuno. Anthu sakufuna kumvera china chilichonse chikuti mwina akuona kuti zinthu sizili bwino, sizikuyenda bwino. So nkhani ya zachuma sizikuyenda bwino, anthu makomo mndalama sikupezeka, ntchito kulibe. Mmene zilili zikuoneka kuti mwina dziko lafika pa lili pa moto waukulu and mwina wovuta kuwupulumutsa. Mufunse kuti chifukwa chani? Mwina dziko lino lili ndi utsogoleri, zili ndi president. Ndiye kuyankha mosapita patali, mwina tinena kuti president alifulatira dziko lawo. Alifulatira. Nanga akupangapo chani? Akafuna kulankhula, akulankhula ngati mavuto onsewo osakuwaona, akulankhula mavuto palibe, sakuona mavuto. Kwa iwowo anawina masankho eni. Wina aliyense amene akulankhula nkhani akungolongolola, iwowo mavuto onsewo akuganiza kuti ndi MCP, mavuto onsewo ndi Chilima, mavuto onsewo ndi HRDC, anyamata a HRDC. Iwo sakuonapo mbali yawo ayi, koma mtsogoleri alipo. Akafuna kuti alankhule, mwina apita ku UN, alankhula kumene kuja, kalankhula mwina zozuzulaso anthu ena onsewo, koma akakhala kumalawi kuno salankhula chilichonse mwina choti mtendere ukhalepo, mwina njira yofuna kukhala mtendere, chifukwa ziko likafika pamene lafika apa limafuna usogoleri usogoze mtima wofuna kumanga, umamanga, kukhala pansi ndi anthu, kukambirana ndi anthu. A president athu samafuna kukambirana ndi anthu, amafuna kukambirana ndi anthu ali awo. Anawina chisankho ndi 38, 62 sinavotere. Akadaziwa kuti 62 iyi sinandivotere, 38 iyi. Ndimene yandivotera. Inde, malamulo amalola, koma ukafuna kuyendetsa dziko umayenera kuti ufikirenso anthu aja ali 62%. Umayenera kuti uvomere. A president sanachoke pokhala mu mtima mwawo, machitidwe awo, sanachoke pokhala president wa chipani. Sanachoke. Sanachoke. Akanachoka akanadziwa kuti dziko ili kuti the 62% imene sidafuna ndi president wa iwonso. Pamene analumbira constitution ija, akanakhala kucheuka kunena kuti ine ndine president. Awa kucheuka, kucheuka. Kucheuka ndikutani? Kucheuka ndikumayang'ana kumbali na kuyang'ana kuona kuti akoti kuti bwanjo anthu akuyendayenda, chifukwa chani anthu akuyenda pansewu, akuyenderanji? Kuti nkhani jenasa si jenasa to, anthu agulira ntchito, anthu agulira inclusion, akudandaula anthuwa. Inu mwatenga, mukuganiza za anthu 32% okhawa, mukuwalemba ntchito, mwangolembanso ambiri kuchokera muti? Mu 32. Mu 32% ipo. Mukafuna chitukuko chikuoneka kwambiri kuti komweko, kupa zambirimbiri kani ma contract akuoneka kwambiri kuti komweko. So anthu akudandaulatu kuti izi nanga ife bwanji, msonkho tikulipira tonse, tikukhala pamodzi, kuti zimene zikuyenda bwanji? Kuti munthu ngati mtsogoleri ufuna kuti ukambirane ndi anthu, ufuna pakhale kumtendere paziko, umakambirana ndi anthu amene sikugwirizana nawo, sumakambirana ndi ana ako nyumba. Tsopano zimene zija kusacheuka kuja ndikumene ndikunena kuti So mtsogoleri azicheuka. Azicheuka, azikhala ndi mtima woti kodi pamene bwanji, asakhale ndi mtima kuti bora ndikukhala ndi anangawa, nduna zangazi, mwina uko andumire mwinyi, akakhala chiyawo, andumire mwinyi, ndo amana kuti Anu mwine mwinye. So makaona amene amangotu basi, bora ndigwiza ndi amene wawo, chifukwa wawa sangakhale ndi maganizo kuti akuweruze, chifukwa iwowo ndachipani. Iweyo tsopano wagwira constitution imene mkatimo muli anthu 32%, muliso anthu aja 62% amene sanakuvotere. Tsopano iwe ukanakhala kuti iyayi, akuluakulu, ndisiyeni ndiyendese dziko. So pamene popo ndezi chakhanga chikuvutirapo. So panopo pamene zafika mpoti ndizovuta kwambiri, chifukwa kuti panopo dziko lagawanikana. Muzoona kuti kulilongo kukhala demo yoopsa kwambiri. Ku Southern Region kuno akafuna kuti kukhale demo, patuluke makadeti osokoneza chani. Bwana aja osalankhulapo chilichonse. Amutharika. Ee. Oho. Chikangati president chika chinthu chikakhala choyipa umazuzula, ngakhale atapanga mwana wako, chikumayenera kuti upereke chitsanzo, chifukwa choti kanditiye gasi moja akanazuzula, chifukwa iwo ngati president akanakalipa kuti zimene zosachita. Osathira anthu tear gas. Osatiya anthu tear gas, kandi maya kummenya akanazuzula, kaya mtambo wapanga choyipa amzuzule equitably, osakhale ndi mtima wonena kuti uyu ndi mwana wangayu, akapanga choyipa chilibe kanthu. Choncho ndikuti umagawa ziko, umagawa anthu, amakuona kuti iwe umakondera awa, awa iyayi. Tsopano vuto lalikulu ndiyona kuti dziko ili pamene lafika ligawanikana kwambiri, lagawanikana pano kwambiri, chifukwa choti kandi anthu ena ku Central nda ku Northern Region kandi akwese akuti azidana tsopano ndi anthu ena amene amachokera kwanu. Iwo anthu ajaso azidananso ndi anthu ena kuti tsopano panopo iwo president ali ndi term yomaliza. Chimene akanaganizira kwambiri ndi legacy, chifukwa chimene akuchita chija azasiya anthu ena pamoto, azasiya pamoto, chifukwa zimene zikuchitika izi anthu sakuziyiwala, sazayiwala, chifukwa zafika poonekera kuti awa amakondera awa. So President Mutharika, in your opinion, akukondera? Singanene kwenikweni poti ndilibe statistics, koma mmene zikuonekera kunja ndi zimene Gauging on what? Gauging on what? Kungaona anthu amene alembedwa, kodi nduna zambiri zichoka kuti? Kodi maudindo ambiri onsewa alipowa, muyambire kandi chief secretary kuma all these key positions, ine achinda ali kuti, amachokera kuti? Mufunse, mupanganoka statistics kuti zitukuko zambiri zimene zachitika pakatipa ndi chiyani mmene mungachitchule. Chili mwachiponya ku Central mwina mwako uku, zimangomva mbiri kuti akufuna amange Mombera University zaka ndi zaka, zaka ndi zaka, afuna amalize nsewu ajenda chani chani, chani chani chani, mpaka quota system ena o. So zonsezi zimene zimaonesa kuti chani? Kodi zimene mungachitchule ku mwina madera enawo ndi chani? Chimene mungachitchule lero kuti ayi, kuDedza uku kwachitika kuchani ndi chani? Chimene mungachitchule ndi chani? Koma mukapita kuti panopo mupite kwinako, mukuona misewu yaphula Kwinako iliyonse. Ngati kuti? Kumene amachokera iwo Oh, president. kuLomwe Belt. Mukaona zinthu zambiri, ani ngakhale pano ntchito za boma zija zijamati amazi malamulo amati muzipanga advertise, zinasiya tu. Mmangomva lero kuti uje amuloza kukhala deputy chief executive, uje amuloza kukhala CEO, uje choncho, kuthandiza kuti competition, kupereka mwayi kwa ina aliyense kuti apange nawo, kulibe. Ntchito ndi zongolozana. Zongolozana. Tsopano nga zimene zija bwanji? Ma contract amene ona kuti yayikulu ya mabiliyoni yapereka munthu imwe, awa choncho, awa omweyo, koma kuti muione kuti kodi zinthu zimene zikugawidwa equitable kwa aliyense, zimakhala zovuta. So lack of inclusion, maganizo onesa kuti mwina zinthu pali zokondera, mabizinesi amene kaya ndi kuti kodi mukulandira mabizinesi, muona kuti mwina kusankhidwa uje ndamene azilandira anthu aja, mwina akhala ndi common denominator kuti awa mwina ndi auku, awa mwina ndi akuti. So zimaoneka kuti zinthuzo pabweresa kusachoka mchipani kupanga assume constitutional position, mwabweresa kuti mwina ma advisors iwo sakutha kumufikira msogolo wawo kuti amuuze bwinobwino kuti bwana, tipange zakuti. Palibe anthu amene akupanga propagate peace kuti bwana, tingakhale dziko ili 3 months anthu zingotukwana, osayankhulana bwino, osapanga china chilichonse chabwino cha nzeru, basi zili nomo. Dziko singakhale choncho to kuli anthu mdziko muno. A PAC akhala akuteteza dziko lino from 1994, koma simudzapasa ulemu wina uliwonse kuti abwerese mtendere, chifukwa kuti pa nthawi ina analankhulapo mwina zozuzula. Mabungwe ena onse ambirimbiri sitikufuna kuti agwire ntchito, chifukwa mtsogoleri umayang'ana anthu kuti tsopano mmene dziko lafika choncho, koma singatume anthu ena kuti abwerese anthu pamodzi. Iwenso ngati mtsogoleriso umakhala ndi mphamvu yoyitanisa anthu amene sikugwirizana nawo: bwerani pano, inu mufuna tipange bwanji? Nkhani iyi chili ku court, yamene chili ku court. Because that was my next question, kuti mwina manja a Mutharika, they are tight Iyayi. panopa Iyayi. and tied Iyayi. kuti chifukwa chonena kuti nkhani zili ku court. Iyayi. Kodi tikudikira ku court, how can President Mutharika angabweretse bata ndi mtendere mdziko muno? Iyayi, nkhani ya ku court ndi ina. Court simanena kuti anthu simungakambirane. Court limapanga promote kukambirana kumene, alternative dispute resolution. Anthu awiri amene ayambana, wina wasuma munthu wina wachaso kupita kuti ndikambirane nkhani, ndi mmapita ku court kuti atagwirizana. Iyi nkhani ya ku court ndi yabwino, court limene timadalira, koma court limapeza olakwa mmodzi, omwe amene limapeza wowina mmodzi. Kuti tsopano tiyesere ku court kuja, atanena kuti apange nullify masankho apangidwenso, sipazakhala mpungwepungwe, chifukwa tsopano pazakhala kusakhala bwino, chikuti mtendere palibe, anthu sadzavomera, ena sadzavomera. Atanena kuti mpange masankho apanga, iyayi, anali bwino, anthu enacho sadzavomera. Ndi munthu wabwino ngati mtsogoleri, chimene umachita nchonena kuti apange invest mukukambirana. Zokambirana ndi zambiri, sakambirana nkhani ya ku court, chifukwa dziko lino lili ndi nkhani zambiri zimene zikupereka mpungwepungwe. Nkhani ya 50 plus 1 ikupereka mpungwepungwe Malawi muno. Nkhani ya katangale, corruption, ikupereka mpungwepungwe Malawi muno. Distribution of zimene tikutchula pa zama contract za ntchito, nepotism, zokondera izi, za ma quota system izi, nchifukwa zikutuluka nkhani zambirimbiri. Anthu akulankhula za federalism, si akufuna federalism yayi, akudandaula kuti ife tikutani, sitikusalidwa. Anthu akudandaula zinthu zambiri, ntchito zomwezi anthu ambiri sakulembedwa, amene akulembedwa ndi okhawo amene ali ndi ma connection anzawo amene ali mboma, so angokokana okhaokha. Tsono ndi nkhani so zokambirana, akanakambirana, mukukambirana muja ndiye mumabwera mtendere, chifukwa anthu aja amene akudandaula ali ndi atsogoleri awo. Ena ndi sapanga za ndale, koma atsogoleri awo ndi mabishop or mashehe or ma reverend or ma pastor. Pali ena amene ndi andale, atsogoleri awo ndondo acha omwe tikuatchula apa, aChakwera. Ndi anzawo achilima ndi ena amene angakhalepo mukukambirana muja, anthu achaso amatenga chisanzo kuchoka komweko. Komanso iwonso a president akanaziwa kuti mukukambirana ndi mmene mumakhala, sangachoke kuno kukalankhula za mavuto aku Malawi ku New York, pamene akhoza kuwayitana anthu aja mukanyumba komata. Akhozanso mwina kunena, "Tiye tikumane ku Johannesburg, tikambirane nkhani." Akhoza kubweretsa mamediator amalawi momuno olo anthu ena obwera kuochoka kunja kuti abwere. Pane mapresident akale, ulendo wa Muluzi, akhoza kuwabweretsa, akhoza kutenga zitsanzo za mbuyomo kuti pange bwanji posankha anthu. Asanasankhe cabinet yawo, akanaziwa kuti awa ni mavuto ndawayambawa, ndawina 38%, ndina kuti ndikhale all inclusive, ndikambirana. Akanatenganso ku 62. Eh, akanatenga ku 62 kuja. Amuluzi anapanga chocho to 1994, akanaiputa AFORD, kutenga anthu onse, manduna za ku AFORD, pofuna kukhala ndi boma, workable government, pasakhale mpungwepungwe. Anapanganso chimodzimodzi Amuluzi pamodzi ndi malemu Bingu Mutharika na 2004, anayesa kubweretsa onse. Ulendo wa Ntaba anapezeka kumene kuja chifukwa cha arrangement yomweyi. Anapezeka kumene kuja kwa Ntaba mpaka analowa mboma la DPP chifukwa anachokera kuti anatenganso alweya malemu Chakwamba ndena ndena. Umapanga zimene chifukwa umafuna kuti ukhale in the all inclusive government. Koma iwowo anawina ndi anthu ochepa mu chisankho cha 2014, koma anali ndi mwayi kuti anatenga UDF. Apapa anawinanso ndi mavoti ochepa, 38% kuchoka pa 36 po. Anasankha kuti sakufuna aliyense, anatenga okha. Zimene ziya ndi mavuto, because you must have a workable government. Sungapange throw away everybody and think kuti ine ndipita ndekha. Penepo chinthu zinakhala zosakhala bwinobwino. Asangakhale mabodi omwewo, osafuna kukhala ndi anthu ena, kungotenga bwera ananga zidya basi, enawa forget about it. This is dziko ndi Malawi. Mukuganiza kuti amene akukhala ndi Amutharika, mwina ena akutionera pano, akuzimvetsetsa zinthu zimene mukuzimvetsetsera inu, kapena they are in a world of their own? Mukulimva funsolo? Ndalimva. Sindikukhulupirira kuti mwina ndiyankhe mayankho atatu atanu. Oh, one, sindikukhulupirira kuti iwo Amutharika amakhala ndi maganizo oganizira anthu ena. Yankho yamba, chifukwa ngati akhala ndi maganizo ena, president ndi singular job, umakhala bwana wamkulu, wina aliyense amakhala munthu umamulemba ntchito ndiweyo, advisor wakoyo umalemba ntchito ndiweyo, nduna umalemba ntchito ndiweyo, andi anthu extensions za iweyo kuti uzipanga, so achangolembedwa ntchito. So pa iwo wokha ndikuti mwina ndisoka kuti nakasiya anakulira zaka zambiri mu ngokhala mu opposition, kuphunzitsa ana, so mwina za ndalezi azipeza poti anali advisor wa achimwene awo, koma kuti azisatire bwinobwino mwina ndi vuto. So ndikuliona vuto kukhala kwambiri kwa iwowo, chifukwa kwakhala kwa iwowo akanakhala ndi kuthekera kunena kuti, "Ya, izizi akuluakulu, inu ndi maadvisor anga, ndi bwino tidane ndi inu, koma ine ndiyendese dziko la anthu 32% ndi anthu 62% amene sanandivotere, amene 38% ndi anthu 62% amene sanandivotere." Pa iwo wokha kanaziwa kuti, because ntchito ya president iyi ndi lonely position, umene akuvomera kudana ndi anthu ako okusatiraja pofuna kuti ukhale pa mtendere, uyendese dziko ndi anthu ndi ambiri. mtendere. Ndi anthu ambiri. Ndiye yankho yamba. Yachiwiri, sindikuona kuti, sindikutha kumuona munthu mmene momo wamphamvu, chifukwa kufuna kukhala advisor wa president wina kukhala ndi mphamvu, kuvomera kuti ine akhoza kundichosa. Koma ukakhala kuti ungokhala kuti ine messenger, liwu labwino lija linachula chamoti andumire andiwe mwenye, kungokhala ine messenger, nditumidwa kuchipanga, ndi kuti nthawi zonse iweyo umakhala ndi mtima kuti ndimulankhule bwanayi, ndilankhule zimene iye afuna kumva. Olo umapanga dictate narrative, umamuuza zonama, "Bwana, anthu awa amangudana ndi inu, akuchita nsanje basi, musamvere yayi, musamvere anthu amene achapachape." Kapena awa achita mademo atopa bwana. Atopa bwana okha. Azisiyepo sinyo. Awa ndi anyamata amene ndamisala, antambo ndani, tambo amene ndi waku Rwanda. Tapesa bwina ena chocho kumapasa mayina oyipa kwambiri, ndi bwana uja amazamba kukhulupirira narrative imene mwina kunena zoona, eh? Because si vuto ndoti anthu amenewo ndi ana ako a nyumba yako, komanso mwina ndi akumuzi kwanunso. So simungauzane zoona. Pamene patakhala munthu wina wapadera anena kuti, "Iya, koma bwana siku lina aziuzidwa." So kukhala advisor is a very big job yoti isitiri. Ngakhale kuti ukhale undunawo umene kuti ukhale wamphamvu, ambiri amakhala kuti alibe mphamvu zimenezozo. Sindikumonanso amene angakhale voice of reason. Anayesa nyamatayo wamphamvu uyu, vice president wa chipani chawo waku Nankhumwa. Nankhumwa. Anazalankhula tsiku limodzi za mtendere, analankhula tsiku limodzi, sanabwerezenso. Isanabwereze. Kutanthauza kuti mwina anapsa mino ndi mikono, anapsa nazo moto, mwina ma hardcore, ma hardliners anamtukwana, mwina anapeza kuti munthu choyipa kwambiri, koma ina chinthu chabwino. Zoona kuti mwe ma advisors iwo ndi ali pavuto, komanso zikupereka chithunzi kuti nyumbamo muli moto, anthunso mulibe chani, mgwirizano, chifukwa ngati chipani muli mgwirizano, munyumbamo muli mgwirizano, mumakhala pansi ndi kulankhula nkhani, kulankhulana mwamtendere, zimayenda bwino. Koma zimene zikuonetsa kuti munyumbamo, muchipanimo mulibe kugwirizana, muli mpungwepungwe, anthu akukokanakokana. Wina aliyense akakhala ndi position yofuna kukhala reconciliatory, yofuna kumanga dziko ngati dziko, zimapezeka kuti akukhala woyipa. So ndi china chimenecho. Komanso mudziwe kuti mwina presidentiwo panopo anthu aja amatha kumpanga capture, kungwira ukaidi president. Kungwira ukaidi president. Ii. Kungwira ukaidi kuti basi bwana musamvere, chifukwa si anthu aja kudya. Oh. Amakhala akudya iwowo macontract, kulemba azukulu awo, kuwapititsa ku China, kupanga chani chani. Akabwera munthu wina, "Munatisokoneza bwana, tizidya ifeyo, tizidya." Ndiziwa muzoona kuti nkhani zakatangale sizimachoka mnews because ikhazi anthu akudya. Muonanso kuti because munthu yamgwira ukaidi, sakuzionanso ngati zoyipa, akutisokoneza munthuyu. Mtambo uyu akutisokonezayo, uyu Chakwera akutisokonezayo, uyu Chilima akutisokonezayo. So ukakhala ndi mtima umene uja, ndi kuti dziko silingayende. So kwa ine, pafunso lanu laling'ono lija, ndikuona kuti mwina bwanawo agwidwa ukaidi and captured. Ndikuona kuti bwanawo maadvisor alibe amene amatha kuwauza zoona, or iwo bwanawo samafuna kumvera advice ya munthu. Mwina amapezeka mapresident ena amakhala aukali kwambiri, ndi amaopedwa ngati mkango. Kuti sungauze Sungauze china chilichonse, koma sungauze ngakhale ukabwera ndi mawu, words of wisdom, mwina zimapezeka kuti sakufuna ku Tichite break pang'ono. Zikomo. Tibweranso ndinu posachedwa. Ngati mwangotipeza kumene, mukuonerayi ndi program ya Times Exclusive. Tikukambirana ndi bambo Humphrey Mvula. Mdziko muno zinthu sizikuyenda, ndi amvula akutifotokozera pano kuti kodi what needs to be done, kuyankhula watching from the sidelines, kuyankhulira tatenga mvula amene ali patali, amene akuzionera zinthuzi patali. Tichite break. Tananena kuti akutipatsira programu iyi ndi a Rainbow Paints. Timve kwa iwo, tikabwerera tipitirira zokambirana zathu pano pa Times. Musatalikire. I love brilliant green on my walls. I love signal red, sweet lime, electric blue. I just love golden yellow. You get all that and more at Rainbow Paints. Imagine a water-based paint that is water resistant. Imagine a paint that is absolutely washable to remove dirt, and it guarantees you 10,000 cleaning scrubs over its lifespan without losing its luster. There can only be one paint that does just that, and that paint is Acrylic Sheen. Get yours today at all leading hardware stores. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mukuonera program ya Times Exclusive pano pa kanema wa Times. Ndine Brian Banda, ndili ndi olemekezeka bambo Humphrey Mvula, social and political commentator. Munakamba mfundo imene inandikhudza kwambiri tisanapite ku break, ya president kugwidwa ukaidi, capturing the president. Umati umpanga capture president, and zotheka mwina awaso ndikuona ineyo ndikunena zinthu izi, mawaso nkunena chimodzimodzi, ndikukhulupirira kuti mwina anawapanga capture. Chimene chimachitika, amauzidwa nkhani zaboza. Muzoona president athu siku lina anazuka nkunena za Al-Shabaab. Ashababu, eh. Analankhula, kuilankhula nkhani yoopsa, eh? Koma anayilankhula, anayipulumutsa ndi pakambawo. Timalirizi. Eh, ntima. Timalirizi. Izi ndithu, andi panalibenso siku lina lobwerera kuti ayione kuti nkhani imeja inali yaboza, koma inanenedwa. Mnaonanso nkhani ina posachedwa apa, anapita UN apa kukalankhula mtima uli zii. Nkhani yonena kuti uchakwera ndi uje ndamene pamenewa, analankhula nkhani yonena kubweretsa mpungupungu anthu amene mademo abwana analumbira constitution, muli mademo menemo ndi right, muli Bill of Rights. Koma iwo anaona kuti anthu aja akutisokoneza, kuyenda pansewa kupanga demo ndikuti akutisokoneza amene. Force will meet with force. Yes. Ananena kumeneko awocha masukulu ambirimbiri. Ine poti timale muno tipatapo kuti sukulu yake date imene ayiwocha, iwo sanapite ukaiona ngati ziya president akanayamuka. Anachita zinthu zimene zodabwitsa. Akukhala kumwera kuno, akusowa mtendere, kupita ku capital city, kupita ku capital city akufuna army akhale patsogolo pa iwo. Zona zimene zizona zambiri zochitika za mtundu wina, kutanthauza kuti akuzidwa false narrative. Iwo pamene pachisopano ndikuti ayamba kukhulupirira kuti ine anthu asakundifuna, anthu afuna ndiphe, anthu amene sakundifuna zabwino, anthu afuna ndilande ziko. Ine ndikunena zakuti zakuti anthu amene akuziwa ine ndinawina chisankho, nkhani ili ku court, kuti iwowo bwanawo anyamula judgment mthumba mwawo. Nangazi anena bwanji zakukoti? Chabwino. Akulankhula bwanji zonena kuti ine ndithu anthu amene nawina clean, nkhani ili ku court, azako nawina ine basa amene aja. Koma nanga zimene sekanakhala ndi akanabweza moto kuti asayilankhule, anthu ambuyo paja zafunsa kuti bwana inu mnaye mutasuzumira kale ma jaji 5 aja kuti alembapo chani, mukuyenda nayo mthumba, mukulankhula choncho? So mzoona kuti akafika pamene paja samaonanso, akafuna kuti alembe anthu angofuna kupanga chani, anthu amene akuwapasawo olo mwina udindo uli ndi munthu wina amene akugwira, zingochitika basi choncho. So nthawi zina Munthu udindo lya. Ndikunena kuti udindo uja si upresident, ndi chi office. Amapezeka ena akampanga capture munthu, akugwiritsa ntchito chiudindo chija kupanga zimene akufuna, kudya, kupanga chani. Oh, even kulemba anthu ntchito. Even kulemba anthu ntchito mwina iwo Kumaona ngati osakudziwa. Kumaona ngati iwo osadziwa. Osadziwa, asozanga munthu ampanga capture zambiri, mugaza kuti angavomereze bwanayo kunena kuti uyu tampasa, uyu tampasa, akuchoka kuti uyu AG, uyu ametani, uyu IG akuchokera kuti kumudzi, uyu ndi angavomere, sangavomere komwe ndikuti chinthu chili captured, ili nawo chikuyendera mu mphamvu ya saikepo za Mulungu, koma mphamvu ina yake imene chinthu chingoyenda chokha basi. So pamene paja zimakhala zikuvutirapo chifukwa anthu popanga capture chinthu amafuna azidyerera zipaso zimene mphamvu ndi zabwino, ndi ma appointment, ma disappointment amene amakhala mu chisystem chija. So amamulanda munthu uja kuti iye samazindikiranso yayi, but amamuopseza pompasa false narrative. Ndichifukwa amaona kuti president apite ku Lilongwe akamulandire ame achani, dziko lake, anthu ake amene anamvotera. Zoona kumunamiza, palibe munthu malayi muno angaphe president, ngakhale kuzuka siku lina kuganiza kuti ndikaphe president, sindikukhulupirira, palibe. Tadusa mnyengo Olo tatasiyana bwanji. Kaya tasiyana bwanji, kaya tasiyana bwanji. Andikumbuye kuti tadutsa mu Tamu zinthuso mwina nthawi yoyipa yoti mwina anthu tikanakhala ndi maganizo okhalako, 'cause singachitike. So kupezeka kuti zambiri zochitika zooneka kuti umakhala kuti munthu uja mwina sakudziwa chifukwa amapasa false narrative. Ndi imene ija imapezeka kuti munthu uja tsopano amakhala moyo osakhala objective, amangokhala kuti wapendeka basa, akungoona zinthu china chilichonse chosakhala bwino, chimene chimaoneka bwino mwene ndi blue. Ndi chifukwa chamona munthu wina atenga amenya anzache, amenya ndakuchita bwino, akunditeteza ineyo. Zimene zimwena sizimakhala bwino, ndi zibati munthu yampanga capture, iyeyo sakuyendesa udindo uja, koma anthu ena akupanga benefit mu udindo, azikuyenda kupita mtsogolo. His statement, President Mutharika's statement ya ku UN kuti Achakwera ndi Achilima ndi amene akusokoneza, mugaze kuti what was going in his mind? Zomwezo zipandaena kuti iwo sakuziona bwino ya zinthu, zakuganiza kuti Achilima aja, poti Achilima ndi Achakwera anapita ku court, mu constitution mwathu, malamulo athu, anthu aja anapanga zinthu zimene zoyenera za umunthu. Akanafuna akanangoti ife tipanga za ndale, mukuti taluza koma tikuganiza kuti tawina. Tiyeni anthu athu tikhale pansewu tsiku ndi tsiku, tiyeni tipange zoti ka dziko likhale ungovernable, tiyeni tipange, tili ndi 62%, tiyeni tipange zoti zisayende. Koma anazisiya zonse zija, anaganiza kupita the safest route ya umunthu, kupita ku court kukadandaula. Anapanga zinthu zabwino, koma iwowa president sakuona ubwino wa njira yonse ija. Kwa iwowo anangofuna kuti anthu amene akanangopita, "Ah, bwana, ife pepani, tinapanga mwakuti," basi choncho. So zimeneja mtima mwawo ndi mmene ndanena kuti samakhala ndi maganizo onena kuti kodi anthu ena angapange bwanji, chanapangiranji. A PAC sakuwavomera chifukwa siku lina anadzudzula pamene kuti iwo history yawo ngati amayisata, a PAC anali ndi UDF term yoyamba, anakhala ndi malemu Bingu wa Mutharika ndi iwowa president wa term yawo yoyamba 2004 2009. Amakhala amayima ndi wina aliyense amene akuyimirira vanthu. Pa nthawi imene ukuyimirira vanthu bwinobwino, amakhala nawe. Ukangokhala kuti ukusemphana ndi anthu, ukupanga zako, ukupanga promote kakatangale, ukupanga promote nepotism, ukuthyola kwa economy, ukupanga zosakhala bwino, amakayimabe ndi anthu chifukwa iwo aja amayimirira anthu. Chimodzimodzi mabungwe amene okhala choncho, okhaokha, kupatula okhaokha mabungwewo amene ali ma mercenary amene ajoyina kubomako kuti azidya nawo nawonso zomwezo. So uzoona kuti a president sakutha kuona choncho choti iwo mwina kukhala dziko lawo la mtundu wina, sakutha kucheuka kuona kuti ine ndine president tsopano, ndachoka pachipani paja, ndili pa national duty. Even zonse analankhula kumene kuja akanayankhula konkuno powayitana Achakwera, powayitana awa akusangakane. Ndikukhulupirira kuti sangakane. Palibe munthu angakane atayitanidwa ndi president, palibe. A Public Affairs Committee akuyesetsa zokambirana, ziphula kanthu? Is this the direction zimene tingate? Zimene angachite a Public Affairs, zimene akuchita Public Affairs, zimene zakuchita bwino kwambiri. Koma mtendere wina uliwonse pete tingauganizire kuti uchitike Malawi mino, wena kuvomerezeka, kukhalanso initiated ndi mphamvu ndi ya president. Iwowo, chifukwa ndi a president, ndi president mdziko muno, iwowo ndi a president, ndiye ali ndi responsibility yoyang'anira dziko lino. Iwowo poona ma mpungwepungwe onsewo 5 months iyi, akanatuma a PAC. Ngati sakhulupirira a PAC, akanasankha anthu amene akudziwa kuti awa sizikuwakhuza ndale za mdziko muno, si akuchipani kwawo, si akuchipani cha UTM, si akuchipani cha MCP, anthu ena amene akanapempha kuti inu tandithandizani, mutiyanjanise. Ngati iwo safuna kugwirizana o kulankhula ndi munthu amene sakusemphana nawo, chifukwa president ayenera kulimbikitsa mgwirizano. Mgwirizano sumachitika ndi ana ake wa mnyumba, umapanga mgwirizano ndi anthu amene sikugwirizana nawo kumene, chifukwa ndipene umayankhula nawo tu kuti ugwirizane nawo. Umapanga mediate ndi anthu amene mwina sikugwirizana nawo kuti mumvane. Sumalankhula ndi anthu amene ali ana ako a mnyumba amene acho umauza chochita. Wakanakhala kuti zolankhula zawo zikubweretsa mtendere, palibe tsiku limodzi mwina ku pakati ponsepo pamene a president analankhulapo zolimbikitsa anthu mtendere. Chilichonse akayankhula atukwana anthu ena. Komanso anthu atukwana ndi a 62% ali ndi atsogoleri awo. Akatukwana Chakwera, akutukwana, akatukwana Achilima, akatukwana ngati choncho, akutukwana anthu 62%. Anthu aja zimawawa chifukwa awa ndi atsogoleri awo. So chimodzimodzi iwonso anthu awo amamva kupweteka akamatukwana iwowo. So pano poti iwo ndi a president, amayendera misonkho ya Malawi, akanavomera kuti, ah, pamenepa ine ndikhale munthu woleza mtima, ndizilankhula za mtendere. Iwowo tsiku lililonse akalankhula chinthu samalankhula za mtendere. Ana awo akamalankhula, kanduna zawo zikamatukwana anthu, zikamalankhula zina zake, kanda Abotomani, kandi Adausi, ka ena ndi ena, akamalankhula za chipongwe, iwo samazuzula. Kanda Mchacha kulankhula zawo, safuna kuwazuzula. Anthu ena akafuna kumenya anthu misewu, samazuzula. Amapezeka kuti kulola ndithu munthu wachipani kumakamenya anthu o amene akupanga demonstrate ufulu ulipo, atavala ma uniform awo kumamenya anthu, koma iwo samaonapo cholakwika. So pamene paja ndi mavuto akulu, sangathe kuchita bwino chikoti mtendere iwowo mwina ukuwachoka. So pano ukazala mbewu imeneja kuti mawa uzayimasule, imakhala yovuta. Chimenecho ndimene chikundidetsa nkhawa kuti dziko limene lakuti alisiya pa moto wanji a president, kuti mavuto awo awa amene ayambawa. Ngakhale mawa chisankho chatanena kuti iyayi, chikhale momwe mwadawina iwowo, azapanga bwanji? Azayamba bwanji kuyankhula nawo anthuwo? Azapanga chani ngati sakufuna kulankhula, osafuna kukhala nawo pansi bwinobwino? Because whatever happens, pakufunika kuti anthu akambirane. Yes, they must be. Ndi bwinonso kuyamba pano kukambirana, chifukwa mukhala mukukonzekera anthu aja kuti akhale ndi mitima yawo yovomera kuti mwina chisankho ichi khoti ligamula mwakuti, likagamula against us tizavomere, mwina zikhala zabwinobwino, sipakhala mtendere. Mmene palili pano, atanena kuti mwina khoti itagamula lero nkunena kuti iyayi, kukhalirani kuti zatheka, azavomera. Kuti atanena kuti chisankho ichi adawina ati ndi a Mutharika, chizatheka? Achakwera azavomera? Achilima azavomera? Anthu aona ngazavomera? Ndi azapanga chani? Azatenga polisi kuti athire machaka anthu aja poti akuguba siku ndi siku? Sangati, chifukwa sizili mu constitution zotakhoza maguba. Kodi sopano nanga economy iyi, economy ya Malawi imene ilili weak, ngakhale chaka chathunthu ikhale imene ilili mu madoldrums, osapanga chine chilichonse? Kodi zinthu zingayende Malawi muno mmene takhalira pano? Kodi iwowo akutha kuyendesa dziko? Pali chani chimene amene akhalira 5 months chimene angachinene kuti ayi, ichichi akuchipanga moti president akuyendesa dziko? Nchani? Simutha kuchichula. Ngati wanzanga muchichule, mwina poti timaona mosiyana, sitingati kuona kuti zinthu zayenda zafika moti choncho. So pino pacha kuti dziko likuyenda, lizayenda ngati sitikhala kufuna kukambirana. Tina kuti tikambirane, wena kuyambisa kukambirana ndi president, chifukwa ndi amene ali ndi udindo. Anthu sangamakumane kundilandeku mawanena kuti amapangana kuti alande boma. Achakwera sangayambise zokambirana, iwowo ndiolira. Achilima ndiolima ali ndiolira, koma poti president analumbira, ndi amene angapange initiate dialogue, kusankha anthu amene angati kutani, kuwathandiza. Funso lotsatira ndimene munaliyamba kale kuliyankha, kunena kuti maso athu ali ku khoti. Tidikire bwanji ku court? Pamene tikudikira ku court, tiyankhule motani? Komanso how prepared are we ndi verdict imene ingachoke ku court? Kudikira kwamawa ku khoti, tiyambe kukambirana, pakhale ndithu intensive discussion. A president ayambe iwowo, aitane anthu, akambe nawo, pakhale zokambirana. Kukambirana pakhala mfundo zambiri zokambirana, zopereka chiyembekezo cha msogolo, zo zinaso zapompano, chifukwa nanenapo pokuyambamo kuti anthu, kuti nkhani ya masankho iyende bwino, ndi bwino kuti tiganizire za ma electoral reforms aja. Nthawi yake yokambirana nditi ndi yomweyo. Ndi chikhulupiriro mu mtima mwanga kuti ngakhale kale parliament iyi pakanapangidwa ma electoral reforms ndikupambanisa bill ija, siyakhuza iwo amtharika, ndi zakhuza anthu akutsogolo. Ikanakhwefula, ikanapereka chiyembekezo kwa anyamata ngati ulendo wa Chilimaja, ulendo wa Tupere ndi ena amene angafune maudindo tsogolo, kuti zikazayenda chocho tsogoloko zayenda bwinobwino. Pali nkhani zimene anthu amadandaula, nkhani zakatangale zambiri, koma zikuoneka kuti zilibe mutu, chikuti mwina anthu anzathu aja amene ali ku bungwe ngati limeneja sapasidwa ndalama zokwanira, alibe ufulu, alibe ntchito ayigwire mwa mtundu wanji. Pali nkhani za mphamvu za president, excessive power, kuchepesa mphamvu. Pali nkhani za chitukuko, kupanga involve dziko lonseyo, inclusion muzochitika, chifukwa sizoona kunena kuti boma munthu ukawina dziko losauka ngati Amalawi, iwe president ndi anthu ako mmene kuti ayi, tizidya tokha, tizigawana maudindo, ah, ndife zathu tu, tizidya ma contract, tizidya basi. Kodi zimenezi ndi zimene mmene mukuona kuti zikuchitika zimenezi? Zikuchitika, sizobisa. Ah, tikapange ndintola nkhani zikutengera mwina 1 hour kuti mufufuze. Eti. Eh, yang'anani, yang'anani mawaso, mayang'ane, singakuvuteni ayi. So zimene zijaso zimabweretsa mavuto kwambiri. Ngakhale makampani ambiri akulira, mwafunsa bwana anu akuwuzani kuti mwina akulira, ma advert kulibe. Afunseni ngati awanda business, afunseni zikuyenda bwanji. Muzaona kuti mwina iwowo ma balance sheet awo ngovuta, pamene kuti amene ali mu line yo ali ndi ndalama, ali mabiliyoni. So dziko lake lomwe lino. Dziko lake lomwe lino, pamene kuti zikanakhala kuti dziko likuyenda equitable, sizoona kuti munthu wina mumpase chibusiness cha 200 billion, or mumpase munthu amene akuthandiza kuchipani 200 billion, pamene mukanagawa anthu aja ka 1 billion, 1 billion, akanalandira anthu osiyanasiyana. So mukanakhala bwino kuti ntchitoyo mulembane anthu akumodzi, pamene kuti ntchitozo mukanagawa bwinobwino, ndi dziko lonse lino likanakhala likudziwa kuti ah, Brian amabweresa tu pano VX nawonso mwana wanga kudya nawo pano, tonse tikutani. Ah, kukakhala maliro amatigwira makofini. Nkhani imene sikutha ndi ya Mai Jane Ansah. Iyi ndiyosiyana ndi yakukhoti. Ndi imenenso imene anthu akuyendera munsewu. President Mutharika wakhala kunena kuti Mai Jane Ansah sakutula pansi. Mai Jane Ansah akunena kuti sinditula pansi. HRDC akunena kuti atule pansi. Pali deadlock pamenepa. Away from the courts, izi zikuchitika on the ground. Zimene imene ingathe bwanji imene? Chimene chavuta, sindikudziwa pamene ingathere pene, koma pamene chavuta njoti a president analankhulapo. Imenepo ndiye panalakwisa pamene kuti kwa ine anayilakwisa, chifukwa nkhani ija sona anayichosa kwa Mayi Jane Ansah aja kukhala ya iwowo, ayifungatira, ayigwira mthupa mwawo. So pamenepo iwowo sindikukhulupirira kuti panali ndi mpata kuti alankhulepo inde. Samayenera kulankhula. Kwa ine sanayenere kuyilankhula, chifukwa nkhani imene njokhuzanaso pasogolopo ndi zachisankho. So iweyo ngati mtsogoleri ukanangoona kuti azikukhala bwanji. Komanso ndi imodzinso muzokambiranamo, kodi vuto ndi chani kumamona Mtambo ndi anzawocho kumaguba kapana guba kanamba chani lero akadali pansewu? Kochokambirana nawocho vuto ndi chani? Ukutuma anthu kakambire nawo anthu kuti zimavuta kukambirana nkhanizi, zimavuta kuti anene a Mtambo aja kukhala pa table, bwera napa dziko lino ndi Amalawi, nanunso. Oyitanitsa msonkhano kukhala Mutharika? A Mutharika. Oho, kwayitana anyamatayo. Ayi, ngati ulendo anapita kukakumana ndi a president opuma kuchoka ku Lilongwe kufika kupino, angakane kukumana ndi a president? Sakakane. They cannot even make demands, tikumane kuti obwerani, bwerani ku nyumba yanga ya ufumu kuno, khana pa table, mukuti chani? Kuti anyamatani, mavuto ndi chani? Ma president ambuyomo amakumana ndi ma student leaders ndi anyamata, ena ma union avuta kufuna umve zikuti bwanji. Suti ukahonga yayi, koma sikufuna umve chikomene zimakhala. Sikuhonga. Iyayi, kukumana nawo zimakhala mwina kusamvetsesana, mwina kusaona kuti zikukhala bwanji, mwina kungofuna attention iyi kuti anaja alankhule kuti umve wachikulire. Mukachoka pamene paja mupemphana awo, chabwino, ndamva kwambiri, mundipase nthawi ndiganize. Time is a healer, nthawi imagula zinthu. Kukamba nawo, koma sungalole kuti ana aziyenda kandi maulendo 7, 8, 9, Thamangira 10. 9 tsopano, thamangira 9. 9. Uthamangira 9 and iwe basi osacheuka, ulibe nawo ntchito. Ukuona kuti mabizinesi akusokonekera, anthu akulephera kugwira ntchito yawo, palibe chimene chikuchitika kuti ma investor wangabwere, komanso ngakhale asabwere, ngakhale abwere, koma angakhale ndi mtendere? Sakhala ndi mtendere. Sikuti anthu ajakulakwa, chifukwa ndi constitutional provision kuti akhoza matani. And nthawi zambiri anthu akamamba zimene zija amafuna attention yoti alankhulidwe, mukhale nawo pansi, muwamve, kutanthauza kuti palibe chochitika. So kwa ine ndimaona kuti nkhani ya Jane Ansah ndi nkhani yofuna kukhala pansi ndi kukambirana. President akana asakanayankhulapo, akanangogwira ntchito yotuma anthu mwina alankhule nawo anyamatawo, kukhala nawo pansi, amve kuti mfundo ndi chani. Komanso mwina akanayitana wokha, kukhala nawo pansi, ndi nkhani yaying'ono, 2 hours kukhala pansi kumvana, mwati bwanji, ikuti bwanji, o chabwino, bwanji tapanga choncho, bwanji tapanga choncho, bwanji tapanga choncho. Ine ndilibe chikayiko kunena kuti ngakhale kuti mfundo ngati zingakhale zogwira mtima, ngakhale anyamatawo akhoza kunena. Is it too late? Can he do It it is now? not too late. Nothing is too late. Achite pano. China chilichonse chikuvuta pano, achite pano. Ngati iwowo akuziona kukhala wamkulu kwambiri, apange set anthu amene iwo akuwakhulupirira kuti akumane ndi anthu amene angathe kukumana nawo. Koma anthu tianasankha iwowo ngati president, azikhala ndi mtima ofuna kulankhula ndi wina aliyense angachepe maka. Ntchito iyi ndi service to the nation, she is not service to him. Azakhale ndi mtima wa one party wonena kuti bwana ndine, iyayi. Iwo aja ndi munthu woti woyena kuti azigwira ntchito yotumikira Amalawi, so azizichepesa kuti akulankhula ndi wina aliyense kuti apeze mtendere. Bambo Humphrey Mvula, nthawi ndi imene yachita njiru. Your last thoughts for tonight? Ineyo ndikuwadandaula kwambiri aMutharika, komanso ndikuwadandaula akuluakulu onse amene ali ku DPP, chifukwa akanakhala akucheuka, asakhale ndi mtima wankhwiza. Dziko ili likupsa moto. Akakhala choncho, kufika chaka chamawa sazatha kulipulumusa. Komanso iwowo ngati pano ali mu usogoleri, aziwe kuti akugawa mtundu, the larger part of Malawi versus iwowo anthu amene alipo ochepa. Chimenecho achikumbukire, chifukwa izi zikubwerera mbuyo kwambiri, zafika pa ethnicity, kugawana mtundu, zilankhulidwe, kumene anthu amachokera. So mpeza kuti anthu amene alipo ambiri. Akudana ndi anthu amene alipo ochepa, koma anthu ochepa ndi amene akulamula, chifukwa anthu aja akudandaula kuti anthu ochepa akudya okha, komanso anthu ochepawa sakufuna kugawana ndi anzawo amene ali anthu ambiri kuti tigawe zinthuzo. Sakufunanso kucheuka kuti zinthu zizitani. Please, masukani, muziwe kuti dziko ili likhala dziko lero munalipeza 2005, muzatisiya tsiku lina. Zipaso mukuzala pano izi zizakupotani m'mimba pa nthawi imeneyo, chifukwa anthu nawonso azakhala ndi mtima wofuna kuti abwezere kuti anthuwa pa nthawi yochepa anakhala iyi, iye anatipanga zakuti. Zimene zizimakhala bwino. So tiziwe kuti dziko li ndi anthu onse 17 18 miliyoni. Chilichonse chingachitike. Anthu onsewo amasonga misonkho, mapulogalamu akhale amodzi, anthu mwapange include, za ma quota system zisakhalepo, pasakhale kusankhana, chifukwa zikhala zambiri zosankhana izi sizikhala zabwino. Bambo Humphrey Mvula, tikuyamikeni kwambiri. Zikomo kwambiri pa. Tikaterenso ndiye kuti tafikanso kumapeto a programu yathu ya Times Exclusive. Ndimacheza ndi bambo Humphrey Mvula, social and political commentator. Akutipatsa mayankho mu zina zimene tikumana nazo ngati dziko and how we can get out of them. Ngati muli ndi ndemanga pa zimene takambira nazi, we in Times Exclusive would love to hear from you. Titumireni email, brianbanda@bnltimes.com, brianbanda@bnltimes.com. Malo mwa ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre, wishing you the very best of the evening. Ife ndi at Times, we are always fair, impartial and independent. Goodbye. I love brilliant green on my walls. I love signal red, sweet lime, electric blue. I just love golden yellow. You get all that and more at Rainbow Paints. Imagine a water-based paint that is water resistant. Imagine a paint that is absolutely washable to remove dirt, and it guarantees you 10,000 cleaning scrubs over its lifespan without losing its luster. There can only be one paint that does just that, and that paint is Acrylic Sheen. Get yours today at all leading hardware stores. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal.